Nei, chờ tôi nâng mình ấy. Tôi bắt sẽ ra. Sai đại. Esto no es milto. Mira, milto. Ix, cacascar. Tere tulemast! Minu nimi on Lella. Tänases videos me testime igasuguseid magusaid snäkke. Me tegelikult tahtsime magust teha tervislikke, aga neid ma ei leidnud mitte kuskilt midagi pärast, sest ma vast ei jõudnud igale poole. Aga peamiseid asju ma ostsin Prismast, ma käisin Tallinnas ja siis tegelikult ma ostsin Paides ka. Aga see ei ole praegu, see ei puutu siia asjasse. Ja aitäh meie ilusale noorte keskusele, kes meile lubasin olla ja filmida ja olla. Ja aitäh Avelile, et ta tuli minuga tegema seda. Sellepärast, et algus me pidime olema kolmekesi. Aga alustame meie videoga! Nii, me alustame tervislikest asjadest äkki. Nii, meil on esiteks... Näitame, mis meil kõik siin on. Nii, meil on üks jook. Nii, meil on mingi tumle asi. See on kaera jook, nii et väga excited. Siis suksed. Tegelikult need on ka ju tervislikud. Põhimõtteliselt. Jah, meid. Minu suksed. Enam. Nii öelda. Ja siis need on mingi tumle asjad. Siis need, mis on... Biscoffi selle nagu biscoff kreemiga siit seest. Väga, väga huvitavad. Ma olen tegelikult proovinud. Ma olen tegelikult tahtnud neid proovida ka enne, aga siis ma ei ole nüüd ostnud. Need ma ostsin Prismas. Nii. Ja need olid nii kallid, ei kujuta ette ka mitte, et proteiinipotoonid üldse kallid oleks, aga need olid nii 2,50. Tegelikult see on suht okei, aga... Otsid ära siis. Snickers oma ja siis Marsi oma. Marsi väga pärin ma ei ole. Nii, siis kuna olid lihavatad sellel ajal, kui ma need ostin, siis tuksed munad. Need on maasika täidisega. Need peaks olema nagu need, mis need on nagu need kandilised, mis on nagu see mündi asi on sest. Ja siis need, ma olen proovinud seda sama, aga mango oma enne. Aga proovime tein seda. Lähme alusta. Võtta need saad. Ja me hindame... Ja me hindame 10 palju süsteemis. Issa, see on mingi pilt sees. Iu. See asjad nüüd on? Jah. Jah. Juksed asjad. Siin on mingid kotkad ja vaata sinna taha. Jah. Aa, ma tean. See on sarnase. Siin sa pead lõima vaata soosuguse. Okei, põneb lastele midagi. Nii, proovime kõigepealt siis seda maasika oma. See on maasika ja vaarika. Kes on nagu maitsed? Eks käskan. Mis ma maasiku tunnen? Maasiku maitset ei tunne. No kui ma tunnen. Mutta äkki maas tunnen. Ei meenuta midagi. Kohe anname hindel ka. Proovime selle vaarika oma ka ära. Eks saad ka? See on parem. On küll. Ma arvusin rohkem maitset. Ma katsin sama ära. Selles maasikamas ei olnud nagu nii palju seda maasikamaitse, aga vaarikamas on nagu... No üldse saad öelda, et see on vaarikas, aga ma arvan, et selle maasikamaga ei olnud nagu nii aega. See oli mingi teissugune maasikamaitse. Ma veits oli maasikat, aga nagu mitte eriti.
siuke maitsetu maasikas. Aga selles suhtes seda ma sööksin rohkem kui seda maasikku. Ma pusin seda korruga vaatavalt. Mitte. Aga ma olen söönud seda, seda sama brändi, no seda sama mango oma, mis oli nagu see nagu üllatas kõik. Nii et nendele. Ma annaks maasikale mingi 40, 40. Mhm, mingi... Ja vaarikale. No ma annan 5, sest ma nagu sööksin, aga see ei ole nagu... Ma annaks vaarikale 5. Okei, vaarikale sa annad 5 ja siis maasikale... 4. Ma annan vaarikale 6, sest see oli nagu päris hea. Või tegelikult... Jah, ma annan... Ma annan tegelikult 7. Sest ma annan 6 sellele ikkagi. Sellele läheb siis mul 7, sul läheb 6, sellele läheb 5 ja sul 4. Nii. Ehk siis minu arust, ma olen, kui ma olen seda mango oma vaata, siis ma oleks võinud juba mango oma ka vaata, siis see oleks ka saanud proovida. Aga see mango oma oli nagu super parem. Ja. Et seal oli nagu seda mango maitset nagu päriselt, aga seda maasika maitset, no ma ei tea, ma ei ole nagu maasika see nagu mingi asjade fänn, nagu ma võin maasika süüa, aga nagu mitte maasika nagu... Maasika seda ei ole kõige parem. Mis me järgmiseks võtame? Võtame... Snickers. Proteiini see. Snickersit teeme me oleme söönud. Kohe saame vaadata, kui saadu ma olen. Oh! See on nagu nii hästi. Ei, see on seal täpselt nagu Snickers. Mitte, et see... Oh, okei. Oi, ta vist konnotanud suunud. See kohe murdub. Okei. Ma rõikan siit ikkagi. Pähkleid oli näha juba. Ehkki on nagu rõikame veel poolaks või? Jah. Nii, siit on ühte pähklit näha. Rootsit on veel juba läinud. Haha, okei. Üks pähkel või? Mida võtki? Okei, nii. Lõikame selle veel pooleks siis. Kummas tead? Okei, üks, kaks, kolm. Eks nüüd kohvi maitse. On ju. Teiega kohvi maitse. See on nagu hea, aga see ei ole nagu Snickers. See ongi nagu kohvi. Nagu kohvi Snickers. Eks see on kohvi siis? Nagu tõus nüüd kohvi maitse. Aga selles suhtes on nagu hea, sest mul maitse kohvi. Kõige hea maitse. Selles ühes terves on 18 grammi proteiini. See on suht okei. Aga ma tahaksin rohkem pähkleid. Kuigi samas kui see on proteiini batoon. Aga no ikkagi, kui see on Snickers, ma tahaksin rohkem seda krõmpsu nagu. Jaa, aga mulle meeldis selle maitse. Ma mõtlen mingi 70 jälle. Mõtleme. Ma ei loon kõhti. Muidu see on täiega Snickers maitse ja siukene pisike kohvi maitse. Aga ise ennasest täiesti, jah. Ma annan... Nüüd tavalisele Snickersile. See on minu arust tegelikult võitsa nagu... See ei ole nagu nii magus kui tavalis Snickers. Ma meeldis see rohkem. Ma sööksin seda rohkem kui tavalis Snickersid tegelikult. Aga. Sest sa saad siit proteiini, vaata. Ma panen 7,5, sest see kohvi maitse oli nagu siuke huvitav. Mars. Ma ei ole Marsil väga-väga oma söönud. Sama ma mäletan. Sest see on ka vist nagu väga magu. Mu meeles.
my god, ja see on paksem. See on paksem. Oota, vaadake. Võrrelge. Nagu vaata. Okei, see on nüüd väga palju. Nagu see on see Snickers ja see on Mars. Ulala! See lõhn on hästi. Ma täin hästi. Ja see kom. Oota, see meenutab midagi. See meenutab lehma kommi. On jah. Siit ei ole marsist küll mitte midagi. See ei ole mars. Mida see lehma komm? Aga samas, et see pole olnud. See on nagu šokolaadiga lehmakomm. Algus tundus parem. No selles suhtes maitse on nagu enam vähem okei. Aga sa ei saa sealt marsi. Mars on ju täiesti teine asi. Ma ei tea. See on liiga magus ka mu meest. See oli parem. Kus ma hakkab asjalt seda viskama? Ma annan sellele 5. Ma ei ostaks seda tegelikult. Ma annaks. 4,5. No, see ei ole mars, noh. Lehmakomm. Täiesti lehmakomm. Pettunud. Võtame selle joogi vahepeal, siis ma arvan, et see natukene teeks head. Meil on üks ennunjukesed asjikesed. Ma olen enda kõrvad ka, tegelikult Taveli kõrvad on nüüd. Ei, ma olen kõrvad pas. Võtta peal. Nii. See on tumle, oat drink. Ma panin selle külma, sest ma panin selle külma endal kodus, siis võib-olla on parem. Appi lõhnab nagu kohvi. See lõhnab nagu see... Ei, tumle ikka lõhnab, tetsa. See meil on... Võid seda, see kaera jookvad, mis on see kohviga peaks olema. Jah. Väga palju ei taa. Isse on see nagu nii kreemine. Aitab küll. Kirre! Kui magus! See on... Isse on see nagu... Aga... Tumle. Jooks nagu tumle kombi. Isse on täiesti... See on nagu... Ongi nagu sulatud tumle nagu. Läheb süda kohaks. See on tõesti väga magus. See on nii magus. Ma ei suudaks juba seda tõesti. Võtta, kui see peaks nagu ühe korraga selle kõik ära jõuma. Võibolla, kui sa paneks nagu mingi natukene vaata seda sinna kohvi sisse või midagi. Et siis annaks seda magusust. Miks me nüüd proovime kohviga? Kohvi ma siin ei ole sest. Aga minu oleks küll... Ja siin on kirjas, et hot or cold. Minu jaoks liiga oli ka magus. Mis on? Seda ei kannata. Ei taha seda tõrkada. Võibolla, kui sa panedki nagu mingi siukse... See näeb nii põlema. Pane mingi väikse tilga sinna kuskile kohvi sisse vaata, siis on nagu okei võibolla. Ta annab selle nagu mingi kommi maitse või midagi. See oli liiga magus. Ma ütleks mingi 3. Ma olen karm. See on nagu... Kui sulle tumle maitseb, siis see nagu maitseb sulle. Ma olen nagu 3 vist. Ma olen 3. See on väga magus. Mis see telefon liigub siin peal? Nii. Kas me... Teeme selle viimasena. Jah, mõtlesin. Viimasena. Sest see tundub kõige põnevam. Teeme... Teeme neid, sest need tundub nagu siuksed kõige igavamad praegu. Selle hetkel. Need on kõige päeva. Mis on võtta? Nusi. See lõhkab nagu see ongi nagu see vaata. Jah. Need on kõige kõige. Siuksed.
nagu ja see on tumeda šokolaadiga ilmselt, jah. Issa see lõhnud asja maasikust. Maasikaselt. Siukene. Väga palju üli teha. Nüüd ka meksid. Teeme need. Ah. Fui. Ma tunnen piiparminti. See ongi ju. Aga maasikat ei ole. Halloo! Siin on põhi vastas ju. Ah, ei oota. See läheb päris. Aa, okei, siuke. Ma saan vesi otsas vastu. Hänne juurde oota. No tegelikult natuke, aga no ikkagi see mint käib üle. Aga samas maitseb alalt. Jah, see on nagu värskendav, vaata. Tore kommike. Tore kommike. Ja armas jänku on ka peal. No, selles suhtes ma arvasingi, et see on suht siukene. See oleks vist olnud maasikat rohkem. Ja see on tume šokolaad, mis on nagu hea. Ja siis siin on nagu mindi. Ma tulen vähemal, aga ma olen ka. Ja siis siin on nagu mindi maitse ka. Hetab siin see nagu värske tundus. Mõnda, et see meeldis see tegelikult. Ütleks 80-st. Ma ütlen... Mis ma sellest Snickers ära andsin? Mingi 7? Ma annan nüüd sellel palli või sellel munale 7. No ma sööksin seda, ma ei ostaks seda võibolla, sest need on hästi kallid. Nii, järgmine! Need on... Okei, nii kõikame välja. Võt, mis huvitav kuju. Okei, väga. No, ma ütleks, et need nagu süksed pallid küll ei ole. Jah. Belgia šokolaad on siin ümber. 100 grammi. Jõus ka saan. Issun. See ongi see kuivatatud õun sees. Issun ka huvitav. Aga vaadaks seda. No, mis sukeda vastu on? Jah, võibolla need teised on sõks. Ei, aga see ei ole halb. Ei ole, jah. Siin on maksimised võibolla. Šokolaad on ka suhtel. Ma annaks 8. Ma annaks ka 8. Ma nagu isegi ostaks. Kui on nagu... Saaks nagu natukene midagi tervislikku, aga siis saaks nagu šokolaadi. Äkki laus ka. Tegelikult on süda täiega paha juba. See võiks kohi. Ja me suundume enda viimase ja kõige põnevama asja juurde, millest ei olnud kõige põnevama. Aga noh, natuke ikkagi. Need kipsised. Me tegime väikse pausi, sest natuke oleks seda pausi. See on natuke jäänud. Ja täid ära. Ma tõen seda lahti väga.
Omekane ta vegan. On või? Jah. Juhu! Oh. Läheb nagu väga magusel. See meenutab mingit asja. Nagu see lotus. Nii. Selline kipsik. Ja see Piskov kreem peaks nagu mingi ma olen seda tegelikult maitsnud. See on nagu reaalselt nagu see küpsise mingi nagu see ühik küpsist, see on see nagu kreem. Kas ma keevatame selle pikki? Nii. Üks, kaks, kolm. Proovime kreemiga. Siis ma praegu tundsin natukene liiga palju seda küpsist. Istun! See on nagu piparkook. See kreem on hea. Aga täiega magus. Ja siis on lihtsalt kõik asjad. See küpsis on hästi hästi magus. Ma see küpsis on tõesti nagu piparkook. Aga teist tuur ka. Eks siin on nagu mingi kaneel sees. Kaneel. Ongi. Kaneel. Kanamuna. Kas see on vegan või? Nüüd siis on teda piima ja kanamuna jääb. Kus kohas see vegan on? Ei, on küll vegan. Ta on vegan, on loll. Veganid saavad mulle. No see... Ma ei oska seda kohta minna. Ootasin natuke rohkem. Ma ootasin, et seda kreemi on siin ikka normaalselt. Ja nagu vaatasin näita. Nagu, jah, näita. Seda kreemi nagu tundub seal nagu rohkem. Ma näen, et midagi. Aga no, reaalsus. Tegelikult seda nagu näeb, et seda nagu tunduks palju. Aga seda ei ole nagu seda. See kreem on nagu lahja. Ei ole, jumala magus on. Ei nagu, mitte nagu selles suhtes, aga nagu see kreem, sellel kreemil ei ole nagu mingit spetsiifilist maitsed selles suhtes. Nagu magus. Midagi. Aga suht nagu... No esimest küpsis ei ole halb. Jah. Aga jah, võrrelda natukene seda piparkookiga. Panna mingi pikaks piparkooki ja siis see kreem vahel. Teeb suht sama välja. Jah. No selle kreemil ei ole maitsed. Või, natukene. Seda on lihtsalt vaata nii vähe, et ma tunne seda. Ja see ei ole see õige kreem ma mõelest. Ma olen seda Piskovi kreemi maitsenud enne, see ei ole see sama. Okei, see on tõesti väga maitsenud. Lihtsalt nagu mingi suhkur. No ma ütlen nii, et see ei olnud mitte midagi sellest, mida ma ootasin. Mitte midagi erilist. See on nagu piparkook glasuuriga. Mitte nagu tavalise glasuuriga, vaid nagu mingi kreemiga. Jaa. Piparkook kreemiga. 30. 30. Jah, ma sööksin neid jõuludel. Issu, ma ei oska anda selle mitte midagi. Ma pean natuke veel maitsma. Ma annan ka 3. Ma ei oska. Okei. Ma ei ostaks. Ei, ma ei ostaks. Kui sulle meeldib piparkook, siis palun osta seda. Aga kui sulle meeldib Piskov, siis ära osta seda selle pärast, sest siin ei ole seda. Natuke kurb. Natuke kurb on, jah. Ootasin midagi paremat siit. Toma nüüd välja, milles me oleme, mis me oleme kõige miskõige. Jah, võtame nüüd enda lemmiku. Jah, see vist on meie üks lemmikud. Need kaks.
ja ei sinä, niin päin vittu. En nuku syö. Yks. Kaks. Tää on kolme. Se voi olla monia. Anna en nuku happuu. Okei, mä otan ne väille. Mä otan sen jaottis. Mennään kolmantakseen. Okei. Mä oon syötä sinne. Esimenä. Sest se ei ole niin makuus ja se... Sellest ei lähe sydäpahaks, kui liiga palju sõndat. Siis teine, meie tõunad. Ja siis kolmas, see Snickers. Ehk siis minul võitis see, mis sul võitis. Meie tõunad. Winner! Ehk siis aitäh, et seda videot vaatasite. Nii et ma loodan, et teil oli lõbus ja meil oli väga lõbus. Nüüd on südamed pahad, aga mis siis? Ja ma söön edasi veel, nii et ära nägem kohe. Me jääme nüüd sööma siia. Jah. Okei, aga tšau! Kõige põnevam osa selle juures. Pesta kõik need nõud ära.